Gue. Rangsang dulu, udah duit aja lu. Ah, Alhamdulillah, walhamdulillah. Kalau ada yang merah ada. Buset, ini juga hijau. Banyak lu. Aduh, parah nih bocah.